Twashaka tubasabe yuko uko tubimushikirije muze mumufashe no mu kuyibamwo, ari ico akenye kijanye no gufungura, kijanye no kubaho, mukimufashe. Kuronka inzu ni kimwe, kuronka ico igituma uyibamwo naho n'ikindi. Muze mumube hafi rero abanyakinyinya muri ngaha, kugira ngo nk'abagumyabanga tugume dushigikirana. Jimira umugambwe CNDD-FDD yangiriye neza ikasukarira nanje n'ahantu ndarara kandi ari habi, yo kimuka kumakirira nuko twari twarara turiye. Ndayishimiye gusa, nshimiye CNDD-FDD. Navuye hakurya mu Masazi, baranyirukana, ninabuze aho mba, mvuye mu buhungiro. None rero naciye nshika ngaha, ndahashitse ndahagirira ingorane nini. Mbanje gushimira CNDD-FDD we yampaye inkize yubasha guta utwatsi no kunyubakira. Mu gushima kwanje rero ntacyo mfise nobishimisha kweri, ndayihaye ndabasha nikomere iri no ku muheta. Iki wobwira abandi? Abatanu ndaba yandi ntiyemwe ntise CNDD-FDD ntiniyo nkuru, ntimwegere riho, ntimuve yiyo. Bagomba dusubitse inyuma. Kuva mu gatondo twazindutse tugenda dushikiriza inzu abantu aho nikora. Aha tugeze ni ku mutumba wa Nyabigozi muri zone ya Nyabitare muri komine Gisuru. Aba rero twashikirije iyi nzu ngaha mubonye, murabona inzu hari abatahamwe niyi, murabona ko mu vy'ukuri yarakeneye ahantu aba. Tukaba tubashimiye abanyagisuru ku kuntu baciye biyumvira yuko uyu muntu bamufasha. Nkumbure yuko birashika no ngaha yuko dushobora gusanga hariho abandi bari mwizi ngorane mu bibazo nk'ibi. Twashaka tubasabe yuko uyu mutima mwerekanye kuri bano mwowerekana no ku bandi, kugira ngo ejo tuzosanga abene gihugu bose baba ahantu hameze neza. Kuva mu kwezi kw'indwi k'umunani twubatse amazu 53, tumaze gusakara inzu 36. Twizere ko mu mwaka uza kandi tuzofasha n'abandi. Rero turabakengurukiye ukuntu mwafashije bano bantu, tubasaba ko n'ubundi mwoguma muba hafi mu byo bazoba bakeneye. Bagenzi, turashimye rwose. Bavuga yuko boza barafasha n'abandi bakabatera iteka nkuko natwe uwo mugambi ukaguma ubandanya. Twashaka duse dukengurukire Imana mushobora byose idushikanye kuri kano kanya ko gushobora kugendera abagumyabanga bo muri komine ya Butaganzwa tubasanze ku kivi. Ngira nkuko mwabibonye twahereye hariya aho twinjiye inzu, twashikirije inzu ya Ntahonikora muri Biyogwa. No munsi tugeze muri zone ya Mugege aho dufise amahegitari 5 y'ikawa, ariko muri n'amahegitari 7 y'ikawa. Ni mwebwe muhamagariwe guca muzoza murabandanya tuzifata neza. Tugiye kubandanya dushikiriza izindi nzu. Murazi ko dufise inzu uno munsi dushikiriza zose hamwe ni 36 baza kudushikiriza.